¡Hey, Squad! Piensa rápido y encuentra la sombra de cada animal en la granja. ¿Listos? ¿A qué animal pertenece esta sombra? ¿Será una oveja? ¿Será un cerdito? ¿Un caballo? ¿Un pato? ¿Será un pollito? ¿O será una vaca? Muy bien, la sombra pertenece al pato. Muy bien, Squad, ahora escuchemos cómo hace el pato. ¡Oh! Muy bien, vamos con el siguiente. Una sombra veo, una sombra ves, una sombra vemos. ¿Qué animales? Muy bien, ahora ¿a qué animal pertenece esta sombra? ¿Será una oveja? ¿Un cerdito? ¿Será un caballo? ¿Un pato? ¿Un pollito? ¿O será una vaca? Muy bien, Squad. La sombra pertenece a una vaca. Ahora escuchemos cómo hace la vaca, Squad. Muy bien, vamos con el siguiente. Una sombra veo, una sombra ves, una sombra vemos. ¿Qué animales? Lo están haciendo muy bien. Ahora, ¿a qué animal pertenece esta sombra? ¿Será una oveja? ¿Un cerdo? ¿Un caballo? ¿Un pato? ¿Será un pollito? ¿O será una vaca? Muy bien, la sombra es de la oveja. Escuchemos cómo hace la oveja. ¡Oh, muy bien! Vamos con el siguiente. Una sombra veo, una sombra ves, una sombra vemos. ¿Qué animales? Ahora, ¿a qué animal pertenece esta sombra? ¿Será una oveja? ¿Un cerdo? ¿Será un caballo? ¿Un pato? ¿Será un pollito? ¿O una vaca? Muy bien, la sombra pertenece al pollito. Escuchemos cómo hacen los pollitos, Squad. Oh, muy bien, vamos con el siguiente. Una sombra veo, una sombra ves, una sombra vemos. ¿Qué animales? Ya casi terminamos, Squad. ¿A qué animal pertenece esta sombra? ¿Una oveja? ¿Un cerdo? ¿Un caballo? ¿Será un pato? ¿Un pollito? ¿O será una vaca? Muy bien, la sombra pertenece al cerdo. Escuchemos cómo hacen los cerdos. ¡Oh! Vamos con el siguiente. Una sombra veo, una sombra ves, una sombra vemos. ¿Qué animales? Este ya es el último, Squad. ¿A qué animal pertenece esta sombra? ¿Será una oveja? ¿Será un cerdo? ¿Será un caballo? ¿Un pato? ¿Un pollito? ¿O será una vaca? Muy bien, esta última sombra pertenece al caballo. Ahora escuchemos cómo hace el caballo. Muy bien, escuchemos por última vez la canción. Una sombra veo, una sombra ves, una sombra vemos. ¿Qué animales? ¡Excelente, Squad! ¡Lo lograron!
Nos vemos en la próxima. Les mando muchos quisquis. ¡Adiós!